شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه الغر المحجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد گلی خشکو برای بسرمان ابرو کجی اکه خود تعالی حس کتن ادگل دو پسیار دی. پسیار اکید بشتن حکم نویج عید چیه؟ جواب داده بجین علماء یب خلاف چویل سر حکم نویج عید سر سه گوتنه. امام مالک و هر وصا امام شافعی اد بجیتن هندی نویج عیده سنت که تأکید لکریه. آنکو خیره که باشه اگر انسان بچیت نویج عیده بس اگر نشید گناهکار نابیتن. امام احمد روایت که خودت بجیتن نویج عید فرض و کفایه. آنکو اگر جماعت بچن بکن گناه دل سریت مای رابیتن. امام ابو حنیفه اد روایت که دیا امام احمد اد بجیتن نویج عید واجبه. هر ظلامه که بالغ و عاقل نئت نویج عیده بی عذرک شرعی هنگی اوی گناهکاره و رأی درجی اوه چه شیخ ابن باز بشن رأی صواب ها اوه هنیه یا کو دلیل توی قوی و دلیل پشگیری اوید کن کو واجبه هر ظلامه که بالغ و عاقل قصد نویج عیده بکتن و بیتن نویج عیده حاضر ببیتن نویج عیده حاضر ببیتن. شوان دلیل اوه بخاری و مسلم تخریجت کن شکیس ام عطیه خود جرازی بیتن بشن أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نخرجهن في الفطر والأضحى العواتق والحيض وذوات الخدور. پیغمبر خود علیه الصلاة والسلام امر مکر ام وانه تنه در بخین النویج عید قربان و یا رمضان دا او کیشکن العواتق اوید کو بالغ بوشنی آنجی نزیک ده بالغ بن و هاتینه عمر شکرنه در بخن بو نویج عیده. والحيض او جنایات بنویجاهیه دا گوت جنات بنویجاهیه جیدا و جی در بخنه نویج عیده. و هر واسه و ذوات الخدور او کچال پش پردا اواری خونیشا کسی ندای نه در کفتیش دا گوتی و جی در بخنه نویج عیده. بجل ویره پیغمبر خدا گوتی علیه الصلاة والسلام فاما الحيض اما جنات بنویجاهیه دا ما اوهنه ده چوا نویجا کرد؟ پیغمبر گوتی فیعتزلن الصلاة اوه تنه ده نویجه هلن نویجه ناکن چونکی جنات به نویجه دا چه نابی نویجه بکتن نویجه ناکن یا عیده باده چی کن؟ و یشهدن الخیر و دعوت المسلمین ده حاضر خیر و دعایت بسرمانه بن. اینا او معطیه چی گوتی؟ سحکی بلا هر کچه که هبید گهداریه بکت هر خوشکه که گل مد گهداریه بکتن حرصا هفجین صحابیه حرصا اوان صحابیات تنه وقتی کو چند حریص بون سرهند جلک شرعی بر بیتن ها ات پاراستی بن ات عفیف بن بحشمت بن. گوتی من گوتی یا رسول الله ای قصد خوده احدانا لا يكون لها جلباب ای کشما چه عباب دست ناکون جلباب ای ناوید که بر خوب بچی در کویتن یا بستاره ناوید پاشین که اینا پیغمبری گوتی علیه الصلاة والسلام لتلبسها اختها من جلبابها بلا خشکاوه جلباب خوب که بر به جلباب که زیده بدته به بچیتن و در کویتن به عفاف و پاقجی در کویتن. اذن ولی چه ابن عثیمین بشنف حدیثها دلیل السر چنده کو نویج عید واجبه چون که اگر هاتو پیغمبر خدا علیه الصلاة والسلام امر جن کاد به نویجاهی دا کر بیت پشت نویج عیده با چه ظلامک اگر امر وی که چه کر بیت یاشنی بالغ بو هات شیا و پش پرده ری خونش کسی ندای با چه ظلام. اذن الفر دیار بیتن کو ظلامت بالغ و عقل پدویه قصد نویج عید بکن اگر نه این بی عذر دد گناهکار بن. بسیارا دو بیشتن کنگی تکبیرات عید رمضان ده دست بکن و کنگی دب دمایی کن و هنده سنت روز عیده. ام ده بیشین جواب دا رب العالمین یا درست کری دمایی که هی و رمضانه یا بو بسرمان درست کری او تکبیرات لبدن دمایی که هی و رمضانه دا چه رب العالمین بشن ولی تکملوا العدة ولی تکبروا الله على ما هداكم دهین اوه هجمار هنه یا روژیا تمام بکن همی یا بگیرن پشتی هوا خلاص کرن تکبیرا لبدن خود مزن بکن و بشن الله اکبر سرا چه که خود هدایت هوا دای ها اوه این گشت دمایی که رمضانه خود تعالی هدایت هوا دای هادی کاری هوا کری هوا رمضان گرد هوا رمضان گرد. Vêca tekbîrate lê biden û Allahu Ekber bêjin. Û ev tekbîrê tenê jî gelî bisurman e. Sunnet in il dev cumhûrê ehlê ilmî, zalam dê dengê xwe pê bilind kin il sîka û bazara û li nav kolana û şewaria û li xaniya û mala ve û her wisa li mizgefta ve û jinik jî dê dengê xwe pê nizm kin û dê her bêjin sunnet e bo zalam û jinika. Û sîxê wê jî gelek sîxe û şiklê di van tekbîrata yê hatîne veguhastin, bes ya meşhûr nav me de gelê bisulmana gelek tête gotin eva heye. Di vî şiklê henê bêjî, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Vî sîxe henê dê ête dubare kirin û dengê tekbîrata nav bajêrê dê bilind bîtin. Kengî dê dest pê ketin wextê bisurmana roja exîrê ji Remezanê fitara xwe kir û rojiya xwe exîrê jî şikand, vija li wê mexrebiyê dê dest pê ketin. Heta dibîte nivêja eydê dê tekbîrat dest pê ken û dê nivêja eydê dê bi dimahîk ên. Ji adabê te roja eydê gerî bisilman e û sunetê wê ev e însan xwe ciwan biket û keşxe biketin bo nivêja eydê. Însan xwe ciwan biket û keşxe biketin. Cilkê ciwan biketê. Ne wekî gelek kesa dê rabî heta nîvroyê nivistiye. Dê te nivêja eydê bi cilkê nivisnê. Û piştî nîvro jî dibêje wela bira çi eyd nîne. Pa boçî bira bo eyda evîndara û bo eyda serê salê û bo eyda kafira eyd hene. Boçî bi wan e tu yê lêy? Boçî Xwedê neke dewateke çê bît xilas bêje dibêj zava hema tu yî. Çiye sîkekî bazarekî di gelê xwe xemlînî. Pa eve eve eyda te ye, cejna te ye, roja keyfê ye, şeîrek û nîşaneke dînê îslametiyê ye. Tê de keyfê bike, keyfa xwe derbibire, cilkê ciwan bike û xwe keşxe bike. Her wisa sunet e însan serê xwe bişûtin. Vê roja henê de berî derkevîte nivêja eydê de bêhnxweşî ve biçite nivêja eydê. Çawa Nafi' dibêjtin, Abdullahê kurê Umerî, Kane yagtesilu yewmel fitrî qeble en yagduwe îlel musalla. Berî çûba Cihê nivêja eydê serê xwe taze şişt. Her wisa heram e însan roja eyda Remezanê yê bi rojî bîtin. Her wisa eyda Qurbanê jî. Û eyda Remezanê bi taybetî ji ber wan kesayê divêtin şeşka bigirin, eyda Remezanê rojeka bi tenê ye. Bes roja yekê ye û xilas. Roja duê û wê ve dirust e tu bi xwe rojiya tê de bigirî. Her wisa sunet e însan lerxîniyekê biketin berî biçe nivêja eydê. Tiştekî bixotin, berî biçîtin, çawa Enes dibêjtin, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem la yagdu yewmel fitrî hetta ye'kule temerat. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam roja eyda Remezanê neçû nivêjê heta hinde qesp nexwariban, we ye'kuluhunne wîtra û ev qespê tenê jî kit dixwarin. Da êkê xot an sêya an pênca yanî kit dixwarin. Ev jî sunet e. Her wisa sunet e. Nivêja eydê li musallayê bête kirin. Musallayê jî, musalla jî cihek e, deştek e, çolek e. Tête hazirkirin cihê cihê hindê ye, nivêjê di eyda û barana û roj roj û heyv xeyrîna lê bêne kirin. Ev jî sunet e. Her wisa sunet e hemî jin derkevin bo nivêja eydê. Bes wextê derdikevin bi hîcab ve derkevin, bi sitare bin, bêhnê di xwe şilxwe nekin, xwe keşxe nekin, nexemlîn, nebine cihê fitnê bo bisulmana, belkî bi hîcaba şer'î derkevine nivêja eydê sunet e. Herwesa sunet e însan bi pêya biçite nivêja eydê. Eger hat û mala wî geleka dîr nebît, an jî meselen yê dan emr nebîtin bişit pêya biçît, sunet e bi pêya biçîtin. Çawa Ebdullahê kurê Umerî dibêjin, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yexrucu îlel îdî maşiya We yerci'u maşiya. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam da derkevîte nivêja eydê, bi pêya diçû, wextê zivirî jî da bi pêya êtin, da çavê wî bi geley bisurmana kevba, da silav kiriba geley bisurmana. Her wisa sunet e însan rêka xwe bi guhurîtin, wextê diçîtin rêkekê re, wextê zivirît rêkeka dî re. Çawa Cabir dibêjtin, Kane Resûlullahî sallallahu aleyhî ve sellem îza kane yewme îdin xalefe terîq, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam eke roja eyd ba, da rêka xwe guhorît, da rêkekê ra çît, da têka dî ra êtin, da geley bisurman dîtban û pîrozbahî di geley bisurmana kirba. Her wisa sunet e însan pîrozbahiyê li êk û dû biketin. Tiştekî durist e, meşrû e, însan vê rojê de pîrozbahiyê li êk û dû bike. Selefê salih wextê wextê gehişbane êk roja eyd de, Da bêjine ê ku do teqebbelallahu minna we minke, Xwedê ji me û ji te jî qebîl biketin. Her wisa pêdiviyê însan di rojê di eyd de yê dîr bîtin ji munkerata û ji muxalifatê di şer'î û ji bêemriya Rebbil Alemîn subhanehu we teala. Yê hişyar bîtin îsrafê neke di vê roja henê de. Her wisa keç û jin hişyar bin ji vê çenda henê teberrucê neken. Çunkî xwe bê sitare neken. Gelek kesê te hizir ken eker got roja eyd yanî xilas vêca mesmûh e. Her tiştekî bikê nexêr. Di hudûdê şerîetî de Rebbil Alemîn ev roja henêya danayî bo keyfê bes naçê bîtin tu bê emriya wî tê de bikey. Herwesa hişyar be ji vê çendê ku tu biçiye destê jinêd biyanî, jinêd nemehrem, evêd ku bo te helal nebin, neçiye destêd wan a bi hêceta eydê û hêceta pîrozbayîkirinê. Herwesa roja eyd jî taybet nekin seredana qebra ve. Taybetkirina roja eyd bi seredana qebra tiştekî xelet e û yê heram e. Herwesa pêdiviyê hişyar bî di vê roja her de nekevê di xeletiya de, berê xwe dana filmêd heram, guhdana mûsîqe û strana. Pêxemberê Xwedê gotî eleyhî selatû selam, Eyyamut teşrîqî eyyamu eklîn we şurb we zikrîllah, Rojêd eydê rojêd xwarin û vexwarinê ne, bes rojêd zikrê Xwedê Teala jî ne. Me'na wê rojêd eyd de bila keyfê bikey, bila bi xwe xweşiyê çê bikey, bes pa ne li ser hesaba hêlana nivêjê cemaet, ne li ser hesaba hindê tu zikrê xwe tê de bihêlî, ne li ser hesaba hindê bêemriya Xwedê bikey, bi xwe keyfê bike, bes hudûdê şerîetî de. Tuma yekê em dua ji Rebbil Alemîn kên. Rebbil Alemîn rojî û nivêj û taet û îbadetê me ji me hemiya qebîl biketin û çendeha Remezanê dî bi ser me de bîn texarê em sihetê û saxlemiyê de bîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.